ah si no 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 non non guarda gliele fa lascili invece non si gufà spero che trovino roba No, no, gliel'ha fatto uscire, gliel'ha fatto l'ognomo maledetto, l'ognomo pazzo, guardalo, che schifo Guarda l'ognomo, che figlio di puttana, guarda l'ognomo, che figlio di puttana Ma che sto vedendo, ma che sto vedendo, l'ognomo matto No, la tozza l'avevo provato, il chicken burger provato è arrivato lui Quello, frate, ti ettilo, mettilo un freezer quello, che poi c'è sorti sopra Gatti un gatti, no, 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 non pazzo E lasci i vetter a questi Pazzisto che mese finisce 3 a 2 paro, ma se donano 70 E non c'è Pedro Ragazzi, ma chi è Carletto Marmotta? Sono io, ciao Eh, buongiorno, capo Rosso e blu Non stella, non luce Rosso e blu Porco Dio Solo rosso e blu Eh, lo so, sì, lo so Lo so Solo rosso e blu E la S Taglia il cavo se l'ultima cifra del numero seriale è pari No, se ho sbagliato Taglia il cavo se l'ultima cifra del numero seriale è pari Ah, sì, no, no, no Porco Dio, blu, rosso, verde, giallo Non c'è tocca più cazzo, sì Ah, desine scala Ah, sì, c'è ancora nessun ring No, no, mi ha preso sta vita Ah, no Ah, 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 ah C'è quanto non l'ho mostrato La stalla G, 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 g Spa Mettino di Prime in chat Hazz, ma per cula Ma allora perché cazzo mi aggiunge ai gruppi Whatsapp per chiedermi di fare le interviste Questo essere subumano Gatium, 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 gat Fabian, grazie per Prime, Simone, grazie per i sette mesi Mi è tornato pure a te, bello mio Lore, grazie per i tre, frate Olsi, grazie per i sette Alessio, grazie per i dieci mesi Snoob, grazie per i tre Teppi, grazie per i tre Ce l'abbiamo quattro! Eh sì, ma è trollato te adesso K, aspetta No, aspetta, è la parola, k Seconda colonna, ultimo Ma Oddio, si spacca Si spacca Si spacca Si spacca, si fanno i soldi, signori Si fanno i soldi, frate Si fanno i soldi, frate Si fanno i soldi, frate 5 minuti di stream E si Ma chi l'avrebbe mai detto? Beh, l'euro No, non lo posso dire Frasco, grazie per il sabliftato Sì, frasco, scusa Grazie per il prime C'è, sì, vabbè Fa meno spam Alex, grazie Grazie per i cento, bitcotta Grazie per i cento, brazzer Grazie per i cento Suapettino Suapettata Dove andare pure a cagare Ma se ci vado adesso ci metto No, ma che Ci metti in un cazzo Ci metti a cagare De Norma Ci posso trovare Vai, vai, vai Porco Dio, porco De Norma Ma che è? Perché tutto lo stadio Solo da Lazio Mettono Perché stanno in casa E stanno a beach Ma se svegliassero Freddi Pure quelli che fai Grafiche da Aseri Ah, porco Dio Quello lì che basta Che brutto Ho perso Roberto, Roberto No, ho sbagliato C'è, però Porco Dio Ma ragazzi Ma Taggi Oggi c'è la cento C'è la 208 C'è la 312 Taggi oggi La 312 C'è Ma che è vero È colpa mia L'uffizione Tommy Grazie Grazie Ben tornati in stalla Mettono Grazie